Zonasında bir ukrain arbiyi elâk oldı, ekisi yaralandı. Rusiye küçleri sıñırlav yolağı boyunca yerleşken ukrain mevzimlerine ateş açmağa devam ete. Lugansk yönelişinde cenkâverlerniñ esas ücümi Popasnaya rayonına tüşti. Mında mina atıcı ve hafif silânı qullanğan ediler. Troitskoyege snayper ateş açtı. Donetsk yönelişindeki esas mevzimlerde de vaziyet kergin edi. Eñ telükeli vaziyet Avdeyevka yanında üküm sürdi. Mında atışlar gece-kündüz eşitilgen edi. Hafif silâ, granaatıcı, mina atıcı ve BMP tertibatı qullanıldı. Mariupolskiy naprâmok. Mariupol yönelişi, vaziyet deñişmey qala. Atışlarnıñ esas qısmı, adet üzre, Pavlopol-Şirokino cebesiniñ tarafına etip kele. Mında duşman gece-kündüz pülemöt ve granaatıcılarnı qullana. Ara-sıra minaatıcılardan ateş açıla. Şu sırada Gnutovo ve Vodânoyege taba umumen 30 mina uçurıldı. Maryinka yanında cenkâverler hafif silândan ğayrı, eki kere ukrain arbiylerine minaatıcılardan ateş açqan edi.